сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туслӑ ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Тӑхӑрвунна ҫывхаракан сӑпайлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ ҫичӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Вӗсемпе тивӗҫлипех мухтанать. Чӑваш Республикин 2013 ҫулхи бюджечӗ еплерех пурнӑҫланине халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта ҫамрӑк корреспондентсен республикӑри слетӗнче Чӑваш Республикин пуласлӑхӗ пирки шухӑшларӗҫ. Туслӑ ҫемье – Раҫҫей тӗрекӗ. Пирӗн хушӑра хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел, ӑслӑ-тӑнлӑ ӳстерме тӑрӑшакан мӑшӑрсем сахал мар. Элӗк районӗнчи Ураскилтре пурӑнакан Ульяна Степанова ҫичӗ ачана ҫут тӗнче парнеленӗ. Тӑхӑр теҫеткене ҫывхараканскер вӗсемпе тивӗҫлипех мухтанать. Паян ҫемье кунӗ. Ӑна ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче официаллӑ майпа 21 ҫул каялла кӑна паллӑ тума пуҫларӗҫ. Апла пулин те уяв пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫак кун уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесем пӗрле пуҫтарӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма юратаҫҫӗ. Степановсем те ҫавӑн пекех. Тӑвансем, пиччесем пурте яла пырсассӑн манпа, манпа та ӗнтӗ мамӑпа пӗрле халь пӗрле пурӑннӑ ҫӗре сӗтел хушшинче калаҫса ларни вот ҫав питӗ лайӑх килӗшӳ пек туйӑнать ӗнтӗ. Пулӑшаҫ пырса, чай ӗҫсе ларсассӑн та калаҫса ларан вот мӗнле лайӑх вӑл. Ҫав ӗнтӗ вӑл килӗшӳ. Пӗрле пурӑннине ним те ҫитмест, пӗрлех лайӑхрах. Элӗк районӗнчи Ураскилтре пурӑнакан Ульяна Ивановнӑн ывӑлӗсем пурте строительсем. Упӑшки те ӑста платник пулнӑ. Ачисене вӑл ҫак ӗҫе мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхтарнӑ. Сахал тумастан кил-ҫурт тумалли ӗҫленӗ. Ячӗсем те ҫӗмрӗк. Шкулта вӗреннӗ чухнех ман халӑх хӑйпе пӗрле платнике, столяра ҫын пек ӗҫлеме илсе каҫҫӗ ӗнтӗ. Вот совещание кайичченех ӗнтӗ ҫавӑн пек урам алӑкӗсем, килти хозяйство этемскерсене яланах мана вӗрентетчӗ. Ҫемьере ывӑлсенчен чи асли Юрий Тимофеевич. Вӑл стройкӑра ҫамрӑклах ӗҫлеме тытӑннӑ. Шӑллӗсен ҫулне те уҫса пынӑ. Пурне те ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Чи кӗҫӗнни Петӗр ялтах, тӗп килте юлнӑ. Вӑл та ӑста строитель. Хальхи вӑхӑтра Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Степановсем пултарулӑхне кура патшалӑх наградисене те тивӗҫнӗ. Тӑван тӑрӑхра вӗсене пӗлмен ҫын ҫук. Ҫемьене пурте хисеплеҫҫӗ, тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Сӑмах май, ҫемье кунӗ умӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ачасене воспитани парас тата ҫемье йӑлисене ҫирӗплетес тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орденпа наградӑласси ҫинчен указ алӑ пуснӑ. Ӑна тивӗҫнисен хушшинче пирӗн республикӑра пурӑнакансем те пур. Куславкка районӗнчи Пӑрмас ялӗнчи Маркидановсен тата Улатӑрти Савенковсен ҫемйисем. Чӑваш Енри тата тепӗр виҫӗ ҫемьене вара Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орденӗн медалӗпе наградӑланӑ. Ҫав йышра Патӑрьел районӗнчи Бурчаклысем, Ҫӗнӗ Шупашкарти Григорьевсем, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Егоровсем. Пӗлтӗр чӑваш экономикинчи чылай кӑтарту Раҫҫейри вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах пулнӑ строительствӑра, суту-илӳре халӑха тӳлевлӗ пулӑшу парас енӗпе тата ытти тытӑмра. Ун пирки паян халӑх итлевӗнче Чӑваш Республикин 2013 ҫулхи бюджетне пурнӑҫланине сӳтсе явнӑ вӑхӑтра калаҫрӗҫ. Халӑх итлевне Патшалӑх Канашӗн бюджет, финанс тата налук комитечӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Республика парламенчӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев палӑртнӑ тӑрӑх, влаҫ органӗсемпе пӗрле ҫавнашкал пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ ҫӗре общественноҫ представителӗсене хутшӑнтарни патшалӑхпа халӑх хушшинчи ӑнланулӑха та ҫирӗплетме пулӑшать. Республика ытларах хӑй вӑйне шанма пуҫлани сисӗнет. 2013 ҫулта, калӑпӑр, пирӗн бюджетӑн харпӑр хӑй тупӑшӗ 20 миллиард та 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Налук пухасси те лайӑхланнӑ. Бюджетӑн тупӑш пайӗн 95 проценчӗ ытла унӑн шучӗпе тулса пынӑ, палӑртрӗ Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Промышленноҫ аталанман яллӑ районсем ытларах дотацие шанаҫҫӗ пулсан та унта та ӳсӗмсем пурах. Чӑн малтан калас килет ӗнтӗ, бюджет укҫи мӗн чухлӗ нумай, вӑл ҫавӑн чухлӗ лайӑх халӑхшӑн. Мӗншӗн тесен ҫав укҫа вӑл халӑхӑн пурнӑҫне аталантарма каякан укҫа. Пӗлтӗрхи бюджет пирки калас пулсассӑн пирӗн район бюджечӗ пирки лайӑх, ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тесе калас килет. Мӗншӗн тесен вӑл 12 ҫулхипе танлаштарсан 20 процента яхӑн нумайрах ытларах кӗчӗ. Вырӑнта пуҫтарӑнакан налуксем. Мӗнле майпа ҫамрӑксем ӳстерме пултарнӑ? Кунта чӑн малтан ӗнтӗ пирӗн халӑхран вот налог на доходы физических лиц тетпӗр, подоходный налог нумайрах кӗнипе ҫыхӑннӑ. И тепри пирӗн, иккӗмӗш пирӗн районпа илсессӗн вӑл неналоговый доход тетпӗр ӗнтӗ вырӑнта пуҫтарӑнакан укҫах вӑл. Вӑл налукран илни мар. Налукран мар, вырӑнта пуҫтарӑнакан укҫа муниципальный имуществӑна ҫӗрсене усӑ курнинчен. Юлашки вӑхӑтра эпир вӗсене рыночный стоимостьпа хакласа тата аукционсем витӗр сутнипе те связано ҫак. И тата кирлӗ мар объектсене, муниципальный имуществӑсене эпир вӗсене сутма тӑрӑшатпӑр. Елчӗксен бюджечӗ пӗлтӗр 382 миллион тенкӗлӗх пулнӑ. Хӑйсем ӗҫлесе илни вара ҫав шутран 81 миллионӗ ҫеҫ. Лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма вырӑнти бизнеса аталантарасшӑн. Пирӗн чӑнах та пӗлтӗр ҫакӑн пек ӗҫ вырӑнӗсем те 40 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулчӗ. Пӗр цех уҫӑлчӗ, металл-сервис текенни, унта 30 ҫынна яхӑн ӗҫлет. И тата ытти пӗчӗк предпринимательсем ҫӗнӗ хӑйсен ӗҫӗсене пуҫланӑ. Иртнӗ ҫул республикӑшӑн ҫӑмӑлах килмен тӗрӗссипе. Промышленноҫӑн хӑш-пӗр отраслӗнче йывӑрлӑхсем те пулнӑ. Чукун ҫул валли хатӗрлекен продукцие сутма йывӑрланнӑ. Ҫавӑнпа та профильлӗ предприятисен рынок ыйтакан ытти продукцие кӑларасси пирки те шухӑшламалла, тесе шутлать экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Паян Чӑваш Енри 20 предприяти кунта кӑларакан таварӑн 60 процентне хатӗрлет. Ҫавнашкал монополирен, паллах, майпен хӑтӑлмаллах. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 202 000 гектар ҫинче акнӑ. Республикӑри 13 районта палӑртнӑ ӗҫсен планне туллин пурнӑҫланӑ. Республикӑра ҫӗрулми лартас ӗҫ вӗҫленмен-ха. Иккӗмӗш ҫӑкӑр пурӗ 5795 гектар ҫӗр лаптӑкӗ йышӑнать. Патӑрьел, Вӑрнар, Комсомольски, Елчӗк районӗсенче ҫӗрулми чылай нумайрах лартнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри 14 хуҫалӑхра 404 гектар пахча ҫимӗҫ, Улатӑрпа Патӑрьел районӗсенче 520 гектар сахӑр кӑшманӗ, 1570 гектара яхӑн выльӑх апачӗлӗх курӑк Улатӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Пӑрачкав, Елчӗк районӗсенче акнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене 13 100 гектар тата нумай ҫул ӳсекен курӑка 4100 гектар 16 районта акса хӑварнӑ. Канаш хулине федераци бюджетӗнчен 800 миллион тенкӗ ытла уйӑрса параҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыври сакӑр монохулана пулӑшу парас пирки указ алӑ пуснӑ. Вырӑнти влаҫ органӗсем укҫапа мӗнле усӑ курӗҫ? Канаш хулинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫак йышӑнӑва Мускавран вырӑнти администраци пысӑк шанчӑкпа кӗтнӗ. Проекта хатӗрлеме Канаш хулине республикӑн правительстви пулӑшнӑ, пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Муниципалитет пуҫлӑхӗ Людмила Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, тупӑшакансен йышӗ пысӑк пулнӑран программӑна кӗме ҫӑмӑл пулман. Пулӑшӑва илме Раҫҫейри виҫҫӗре яхӑн хула ӗмӗтленнӗ. Комиссире ларакансене вара документсем ҫеҫ интереслентермен. Территорисен аталанӑвӗн планӗсене вара специалистсем вырӑна тухса тӗрӗсленӗ. Ҫак экзамена канашсем ӑнӑҫлӑ тытнӑ. 820 миллион тенкӗ Канаш хулишӗн самаях пысӑк укҫа. Муниципалитет бюджетӗнчи тупра вара 300 миллионран иртмест. Раҫҫей правительствин пулӑшӑвӗ монохулашӑн вара вӑхӑтра килекен укҫа. Халӗ кунта пысӑк пӗлтерӗшлӗ пилӗк проект хатӗрлесшӗн. Ҫуллахи вӑхӑтра Канаш хулин хӗрринче вырнаҫнӑ котельнӑя юсаса ҫӗнетмелле. Вӗсен хӑватлӑхӗ чакнӑран япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Оборудование котельнӑй уҫӑлнӑранпах улӑштарман. Приборсем те хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Ҫакӑн пек условисенче пурӑнмалли 30 ҫурта тата шкула хутса ӑшӑтмалла. Ӑшӑпа тивӗҫтерме кунта тухӑҫлӑ агрегатсем лартӗҫ. Ҫак районтах шыв тата каяшсем каймалли пӑрӑхсен ҫулӗсене улӑштарасшӑн. Тасатмалли сооруженисене юсаса ҫӗнетмелле. Ҫитес ҫул вара тавра ҫулпа ҫӳремелли ҫул та тӑвасшӑн. Ҫак проектсем Канашри индустри паркне аталанма пулӑшмалла. Хулана инвесторсем тата ҫӗнӗ заводсем кирлӗ. Инвесторсем халӗ Канаш хулине пӑхма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ заводсем хута кайччӑр тесен кунта меллӗ условисем йӗркелемелле тата хула инфраструктурине аталантармалла. Чӑваш полицийӗ мобильлӗ ҫыхӑнупа усӑ куракансемшӗн малашне ҫывӑхрах пулӗ. Раҫҫей шалти ӗҫсен министерстви паян ҫӗршывӗпех смартфонсемпе айфонсем валли ятарлӑ программа хута яни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫав ятпа чӑваш журналисчӗсене республикӑн шалти ӗҫсен министерствине пухрӗҫ. Видеоконференци мелӗпе ҫӗршыв регионӗсемпе ҫыхӑнӑва Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин управлени ертӳҫи Андрей Пилипчук тухрӗ. Халӗ Android е iOS никӗсӗ ҫинче ӗҫлекен мобильлӗ телефона вырнаҫтарнӑ приложенипе эсир ҫӑмӑллӑнах ҫывӑхри полици уйрӑмӗпе ҫыхӑнма тата хӑвӑр участковӑй пирки пӗлме пултаратӑр. Справка хурӑмлӑ хыпарсем те пур унта. Ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн штрафсем, МВД пӑнчӑ сайт. Интернет хыпарӗсем, административлӑ право йӗркине пӑснин кодексӗ, унсӑр пуҫне Раҫҫей шӗмӗ мобильлӗ приложенипе усӑ курса полицин кирек хӑш подразделенине Мускав таранах ыйтса ҫырма пулать. Пӗрле фото, видео е аудиофайлсем те ярса пама май пур. Раҫҫей шӗмӗ мобильлӗ приложенине интернетран тӳлевсӗрех уҫласа илме май пулать. Игорь Поручиков, Республика. Чӑвашстат специалисчӗсем паян ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Статистика хисепӗсем вӗсемшӗн те кӑсӑк пулма пултараҫҫӗ иккен. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, паян кашни иккӗмӗш арҫынпа хӗрарӑмӑн пӗрлӗхӗ, шел те, саланса каять. Чӑвашстат ертӳҫи Эльвира Максимова лайӑх хыпара та пӗлтерчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта хырӑм пӑрахакансен йышӗ те 20 процент патнелех чакнӑ. Хӗрарӑмсем ача нумайрах ҫуратма пуҫланӑ. Шел пулин те, паян интернет уҫлӑхӗн пахалӑхӗ пирки калаҫмарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах усаллӑха саракан сайтсем кунран-кун нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен пай прокурорӗ Валерий Григорьев вӗсенчен чи япӑххисене палӑртрӗ. ВКонтакте тата Одноклассники сайтсенче пӗрмай тӗрӗслемен информаципе ҫамрӑка сиен кӳрекен видеофайлсем упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗсемпе амӑшсен тимлӗрех пулмалла, компьютерсене ятарлӑ контент-фильтрсем лартмалла е ыйту сиксе тухсан 8 825 30 15 телефонпа шӑнкӑравласа Дети онлайн хӗрӳ линипе ҫыхӑнмалла. Вӑл пӗтӗм Раҫҫейпе ӗҫлет. Унти профессионаллӑ экспертсем аслисене те, кӗҫӗннисене те хӑрушсӑр интернетӑн ыйтӑвӗсемпе канаш-сӗнӳ парса пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Марина Рябцева, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш пукане театрӗнче ҫамрӑк корреспондентсен слечӗ иртрӗ. Ӑна Хыпар издательство ҫурчӗ йӗркеленӗ. Республикӑри районсемпе хуласенчен пуҫтарӑннӑ калем ӑстисем, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Тантӑш, Тетте, Самант, ача-пӑча пичет кӑларӑмӗсене хатӗрлекен журналистсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма, мастер-классенчи ӑсталӑха туптама пултарчӗҫ. 30-мӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче «Пионер сасси» хаҫата кӑларма пуҫланӑ «Канаш» хаҫатра ӗҫлекенсем. Илья Алтынбаш питӗ паллӑ журналист ҫак пуҫарӑва йӗркеленӗ. Ҫамрӑк корреспондентсемпе ҫыхӑну тытас йӑла иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗчченех пынӑ. Халь те ӑна тепӗр хут чӗртсе ярасшӑн. Вӗсене пухни питӗ кирлӗ. Мӗншӗн? Пӗрремӗшӗ, хальхи вӑхӑтра ача-пӑчана суйласа илме професси питӗ ирӗклӗ. Шел пулин те, журналистика профессийӗ ят-сумлисен шутӗнчен кӑштах тухса пырать. Ҫитес ҫул вара халь малалла кайӑп ӗнтӗ. Эпӗ пирӗн ӗҫтешсем телерадиора килӗшес пулсассӑн эпир пӗрле пухӑттӑмӑрччӗ пӗр-пӗр лагерьте калӑпӑр. Сирӗн пулас журналистсене, пирӗн пулас журналистсене кунсӑр пуҫне республика тулашӗнче те чӗнесшӗн. Ку питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн республика тулашӗнчи чӑваш районӗсенче пичет енӗпе лару-тӑру татах та йывӑртарах. Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ, Тӑвай, Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Элӗк, Канаш тӑрӑхӗсенче пурӑнакан хастар вулакансем, кӑларӑмсене хӑйсен материалӗсемпе пуянлатакан корреспондентсем кунта килти пекех туйрӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ журналист пулас ӗмӗтпе пурӑнать. Эпӗ «Тантӑш», «Тетте», «Самант» тата ытти хаҫатсем вулама юрататӑп. Эпӗ ӳссен журналист пуласшӑн. Ҫав журналта тӗрлӗ-тӗрлӗ калавсем, юмахсем ҫырас пулать, ӳкерчӗксем ӳкерес пулать. Мӗн тери интереслӗ ҫав хаҫат. Тӗрлӗ тӗслӗ ребуссем, тупмалли юмахсем. Хамӑр пирки те темиҫерех ҫырнӑ, темиҫе хут та ҫырнӑччӗ. Аслӑ кадетсем пирки те темиҫе хут ҫырнӑччӗ. Ҫав Тантӑш хаҫата ҫыракансене сывлӑх, юрату тата телей сунасшӑн. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш шкулӗнче ют чӗлхесене вӗрентекен Галина Зотована Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ ачасемпе ҫамрӑксен кӑларӑмӗсемпе туслӑ ҫыхӑну тытнӑшӑн тав турӗ. Хаҫата тытсассӑн эпӗ яланах чи малтан сирӗн заметкӑсене вуласа тухатӑп. Пӗр хутчен мар, темиҫе хутчен вуласа тухатӑп. Тӗлӗнсе каятӑп, ачасем. Мӗн тери хитре ҫырма пултаратӑр эсир. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн директорӗ Александр Магарин хӑйӗн пултарулӑх ҫулне хаҫатран пуҫланӑ. Эпир те сире йыхравлатпӑр, чӑнах та вӑт май пур таран унта ҫырса ямашкӑн ҫырусем те, эпир унта сирӗн калавсене те хӑвӑра та вулаттарма хатӗр. Анчах та чӑн малтан ҫырмалла. Ҫырас тесен вара пире пулӑшать чӑнах та хут ҫине ҫырни. Радио вӑл питӗ лайӑх-ха, телевидени те лайӑх, интернет, анчах та паян кун тӗлне нумай-нумай ӗмӗр каялла шутласа кӑларнӑ ҫак хута, хаҫат кӑларакан хута, журнал кӑларакан, кӗнеке кӑларакан хута нимпе те ылмаштарма ҫук-ха. Тепӗр ҫул экзаменсене тытсанах ҫамрӑк корреспондентсене пӗр-пӗр лагере пухса ӑсталӑх класӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ун чухне вара чӑваш, вырӑс журналистикине аталантарасси, ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси пирки тӗплӗ калаҫасшӑн слета йӗркелекенсем. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.